kami sekarang sedang diwawancarai bagaimanapun bahwa Bengkayang ini harus kaya. Cuman sayangnya Bengkayang ini, jalan terminal ini barebak-rebak. Jadi di mana pemerintah daerah Kabupaten Bengkayang yang dalam arti sekdanya, bupatinya, semua tidak bertanggung jawab. Lihat Kota Madia Bengkayang terminalnya. Masa jalan seperti ini? Bagaimana ini? Siapa yang bertanggung jawab? Apakah kami masyarakat? Tidak. Jadi yang bertanggung jawab itu adalah Bupati, PLT kah apakah, termasuk beliau Pak Baja harus membangun Bengkayang. Jadi jangan main-main. Jadi siapa mau sehat minum jamu Mbak. Gitu. Jadi kalau minum jamu Mbak, orang pasti cantik, lasi, montok, seperti inul, pantatnya bergoyang. Terima kasih, begitulah komentar saya. Batuk orang kaya gimana? Batuk orang kaya. Batuk orang miskin gimana? Batuk orang miskin paling parah. Batuk bencong gimana? Batuk becong. Batuk perempuan? Batuk perempuan. Terima kasih. Sama-sama.